¿Y tu motero sabía que debes realizar periódicamente mantenimiento a tu motocicleta para poder optimizar y alargar la vida útil de tu motor? Pero lo más importante, para que te cuides de posibles accidentes, el mantenimiento lo debes de realizar por tiempo o por kilometraje. Esto lo va a decir el manual de tu motocicleta. Va a depender de los centímetros cúbicos y de la marca de tu motocicleta. Además, debes de realizarlo en un taller autorizado para que no pierdas su garantía. Ya no busques más, ven a Central Motera 811, tienda y taller de motos multimarca. Estamos en la avenida Oscar R. Benavides, 1599 Lima Cercado. Acá podrás encontrar un servicio de calidad, repuestos alternativos y originales y una gran variedad de accesorios para ti y tu engreído.